35 centímetros cúbicos a la fábrica. Después de la toma de meta, el tercer lugar, si no me equivoco. Entonces el nuevo Oaxaca pasa a ser tercer lugar. Fernando Rivera logra tener el tercer lugar. Categoría novatos a la parrilla de salida, novatos. Y el mata de Puerto Escondido. Y vamos a ver, esta es la pelea por el primer.